Shwmai, Ryland Teifi ydw I, bach o actor, bach o gerddor, bach o Gymro a bach o wyddel am hynny. Wi nawr yn byw gyda fy nheulu ym mhentre Anrain, yn ne Ddwyrain, Iwerddon. Cofi, Cifa. A Lowri dwi i. Mae dad mor bus i dyddiau yma, ond ni'n teimlo bod eisiau ni ddangos bach o'r wlad iddo fe. Dwy wlad i weid y gwir, dwy ardal, dwy catre. Beth sy'n debyg rynta ni de? Neu'n wahanol? Diwylliant, Natur. A sport? y cractad. Oce. Dewch dyn ni ar ein Llwybrau Celtaidd. Reit, cwn i off. Hongian yn llac gyda Jack yr Iwag. Beth? Dim fe. O, pa becso. Ni di byw yn Iwerddon nes o'n i'n 10 a Cifa'n 8. A ni'n fach bod ni'n gallu siarad iaith y ddwy wlad. Mae bach o waith da dad Dylan. Mae pethefnos dyn ni. Ble ni'n mynd? Reit, dechrau ngatre rhif 1, Port Láirge, Waterford. Cyn symud ymlaen i Wexford a lan i Wicklow. A wedyn draw i gatre rhif 2, i Sir Benfro, Sir Gar, a wedyn i'n nghartre i, Ceredigion. Cyn mynd dad, beth am weid hwyl fawr i Anrain? A sim lle gwech na thafard Moonies. Rhywle sy'n llawn cerddoriaeth. Well, lads, how are you getting on? Oedd ein tad cyn i, Bobby Clancy o'r Clancy Brothers yn arfer canu fan hyn. Hey, Tracy, how are you doing? A mae'r teulu'n dal i ganu. Go on then. So, we'll give away one. Oh, I was slimmer the last time I was here. Oh. And I haven't had a drop. Felly bydden nhw'n gweld y wyth os na bydden ni'n galw am un can fach. Grass is growing, water's flowing, the free and easy way. Just give me enough of the fight. Reit, dechrau yn Sir Waterford. Neu Port Láirge fel i ni'n galw fe. We'll give them a sip and we'll take a sip. A lan â ni i fynyddodd y Cymra, lle da i gerddwyr. A spin fach drwy bentre hyfryd Lismore ar y ffordd. Wy'n dwlu ar y castell yma. Wel, o'ch chi'n gwybod fod Sir Walter Raleigh yn perchyn e unwedd? A beth ddath e da gyda? Tato a baco. Handi. A mynyddodd y Cymra, lle da am wac, a lle da i ddywyddio hefyd. Beth? Fan hyn, a fynes i mam i briodi fi. Reit, chi'n cofio hwn de? Yr hewl hyd y Magic Road, reit? Bach yn scary ydi dar. O, da'r cymwle tywyll. Reit, cwr garreg fan hyn. Nawr, beth sy'n digwydd, os fi'n rhoi y car mewn i neutral, chi'n edrych fel bod chi'n mynd lawr y rhyw. Ie? Ond watchwch hwn. We're going back down the hill, lads. So fi'n meddwl bod ni'n mynd lawr rhyw, honest, right? Ond, mae'n alach i deimlo bod chi'n mynd nôl. Mae hwnna'n yr fairies, yw e? Beth yw fairy yn Cymraeg? Tylwyth teg sy'n neud e gyd. Beth yw fairy yn Cymraeg? Tylwyth teg. Tylwyth teg. Tylwyth teg. Pan mae'r haul yn seino neu'r glaw yn cledro'r graig, mae'n werth dod ma i weld hwn. Cwm rhewlifol Rhaeadr Mahyn, lles meiriol. Reit, lawr â ni i dre chic Dungarfon. Mae'r glas bach yn glas. Yn gwyrdd, sori. Yn wyrdd. Fi di roi e i ti na. Mae rai chi wedi bod treigladau chi fyd. Mae'r glaswellt yn wyrdd. Yn wyrdd. Ddim yn gwyrdd. O, sori. Reit, Athro Teifi, ti di cael dweud, beth yn bach o wyddeleg nawr? Fair on. To on fair. To on fair. Ti di cael 10 mlynedd. Da iawn, glas. Sut ti'n dweud mae'r rhewl yn slick? To shape. To on. To on bohor. Bower. Yn slipiedig. Llawn. Llawn.
Mae'n sôn eitha onomatopeic, bod y sŵn mewn sy'n ti'n sleidro at fe'n Slaw. Cyn mynd i'r dre, beth am fwrw'r tonau? Tradd trawiadol clonau. Dŵr yn yr afon a'r cerrig yn llawn. Sorry, I want them hot. Amser I dwmo nawr, wy'n credu. Tân ar y comen. Mewn â ni'r cwb, boes bach. Na joio de, ymlacio. Mae Dungarfon yn enwog am fwyd a chroeso. Catre gwyl fwyd a diod fwyaf Iwerddon. Beth da chi gynnig de? Daw bolan gefen. Mae golwg di llwgu arnoch chi ferched. A fi'n siŵr byddwch chi eisiau cocktail. Wel, mae yna sawl ffordd I fwynhau diwylliant yn dos e. Clatio bant ben bore. Draw am y dwyrain ac y dinas honna Iwerddon. Waterford. Dinas sy'n anwesur afon siŵr. Ni'n aros yn rhiongl y llychlynwyr. Beth? Beth yw hwnna? Vikings. Mae hôl nhw ym Mhomman yn diwa. Odi a hanes y Normaniaid a'r oesoedd ganol. Cychod hir dan nhw fyd. A milwyr rhyfedd. A mae yna amgueddfa llychynig Viking o fewn y tŵr yma o'r 10 ganrif ar 10, Reginald's Tower. Tŵr Reginald. A dwi a'ch mam di cael y fraint o droedio'r boards yn y theatr yma fyd, y Theatr Royal. Chi gwybod beth? Wi erioed di bod fan hyn. Na fyna. A mae fe'n fyd enwog. We'll go up to the blowing area here now. And you're going to see the craftsman now working on the different pieces. Now this morning the craftsman's working on a smaller tumbler. Waw, crefftwaith hynafol. Traddodiad byw. Chi'n wysi mwy na fe, Dad. So blowing down the blowing iron and turning the iron rod all the time to get the exact shape. So it's all down to his experience. He knows exactly when it's ready. Now, if you work in this area, this is where you would stay. You train for 5 years, then you do a test. When you complete the test, you go on for a further 3 years. Total of 8 years altogether to become a master craftsman. Now, the craftsman there has more than 30 years experience, actually. Yeah, you could tell he's so up to moving around. How do they deal with the heat? Do they get used to it? Get used to it, yeah. Tough fellas at Waterford. Gofal cowrain ym mhob darn. The most expensive Easter egg. See the word Waterford on it. Well, my big birthday's coming up at the end of the year. So you've got the ideas now of what you want to get me. I know you get all nervous, don't you? It's not the only one, is it? Thank you. Yes. Oh, nobody knows. I'm afraid to hold it I and wouldn't get pass this ball, I tell you. Go ahead, Margaret. Diolch. Gyrmila. A wy'n gwybod beth fydd dad eisiau'r Santa Lenny. So welcome down to the sculpting area now. So you'll see some of our magnificent pieces and the beautiful guitar there as well. Absolutely beautiful, yeah. Thank you. And the This fine. will You're be very the welcome. piece I... Now you're looking at about 3.5 months work on that as well. And each different section starts from a solid block. A fydde'r gitar na'n edrych yn neis ar y silff ben tân hefyd. O, dad yw efa. O na, maen nhw wedi ffindio fi. Chi ffili gadael fi'n agos I piano. Hyd yn oed mewn amgueddfa. Sometimes a young man, sometimes an old man. Sometimes I'm both inside a day. The sea reminds me, the breeze confides me.
Reit, Dad. Daw bolan gefn wedys di, ar gefn beic. Ac un o lwybrau perta'r wlad, y Deisia Greenway. Llwybr ar hen reilffordd sy'n cysylltu môr a mynydd. Cyn bo hir fydd yn mynd yr holl ffordd i Wexford. Mae rhai chi dreal e. Mae'n wych. Nawr, bwrw mlaen i'r dwyrain. O'r tir i'r môr, aber yr afon Shore. A mae'r fferi yma, y bad, yn croesi'r afon bob dydd gyda ceir yn cysylltu rhwng y ddau bentir. Sim lot o ffyrdd gwell i adael Sir Waterford, a mae mewn syth bin i Wexford. Ymlaen i Wexford! Y sir nesa ar ein llwybrau Celtaidd.